Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, ntawm no ces tuaj pais puag pem ib lub zos kho siab tshaj plaws na yom. Ntawm lub zos no lawv hu ua zos Hoib Xa Las no na. Hoib Xa Las nyob rau sab xeev Huam Phas nyob rau lub nroog Xam Tawb na. Tam sim no yom, kuv coj peb los mus saib hais tias cov tub ntxhais nyob rau lub zos Hoib Xa Las no ne, lawv txoj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo li cas na. Lawv lub zos kuj loj thiab kuj tiaj tus kawg li na. Ntawm no yog lawv cov tsev kawm ntawv na yom. Lub nej pom kiag lub thib ib no ces yog mos ib no na. Nws kuj muaj txog mos ib txog mos rau yom. Lub thib ob ntawm no no ces nws yog mos ob na. Ces lub toj tom ntej no no ces nws kuj yog mos peb. Cov hoo hias no nws nyob rau sab Xam Tawb na yom, Xam Tawb lub zos hu ua zos Hoib Xa Las no. Ces pais tom ntej tom no no ces yuav pais rau mos plaub mos tsib mos rau thiab na yom. Kho siab tshaj plaws li. Muaj mos ib txog mos rau na yom, ces tom qhov nej pom tom no ces nws yog mos plaub na. Peb lub ruv nyob ua ke sab tod no ces mos ib mos ob na, ces peb lub ruv tsev no no ces nws yog mos plaub mos tsib mos rau na. Es zoo no hoob kas ne kuv nyob twg? Cov tsev nqeeb sab puag tim tid ces yog cov nas hias ntuj nyob puas yog? Kuv coj nej mus saib ib txhia tsev nqeeb me me na. Cov es nyob deb deb ntawm lub zos no no ces niam txiv kuj muab xa tuaj nrog lawv kawm ntawv nyob rau hauv no. Lawv cov tsev cov me me, lub me me puag tim no na. Ib lub li no muaj pes tsawg leej pw hauv los? Puas nto li plaub leeg? Ntawm no nej saib, tuaj txog lig lig ces yuav luag tsaus ntuj ces yuav muab kiag lub sij hawm yuav luag tsaus ntuj no los thaij kiag xwb na. Nej puas pom kho siab tshaj plaws li. Nyob puag tim no na. Ua es hoob kas ne kuv nyob twg? Ua es lawv maub xwb los? Es cas tim koj tsis tawm teeb li mas? Kuv hais lawv cov tsev lawv tuaj xoob, lawv tuaj ua nyob no lawv maub hwb. Niam txiv xa tuaj lawv vim yog yus ntshaw txoj kev ntse na, ncaim niam ncaim txiv tuaj nyob li no na nej saib na. Cov tsev raws li nej pom tim no no ces yog cov tsev lawv cov nyob lub zos sab nraud na, ces nws nyob deb ib ntu kev deb tsawv ntawm cov hias no no ces cov niam cov txiv kuj tuaj ua vaj ua tsev no rau lawv nyob na. Ob leeg peb leeg nyob ib lub tsev na. Ob leeg peb leeg nyob ib lub tsev. Kho siab tshaj plaws li lawv kawm mos ib txog ntua mos rau tab sis mas nej cov nyob hauv nroog ces nej nim kawm nrog lub me, hnov lub me suab paj nruag thiab suab tsheb nrov cov no ces kawm nrog me kab me noog me nas me noog quaj xwb na. Lawv cov tsev oo hias nyob no na yom, ces toj roob hauv pes loj loj nyob puag tim no na. Kho siab zim xwb. Ces ntawm no cov kuv thaij no ces yog cov tsev kawm nyob rau lub zos Haib Xa Las na yom. Lub zos Haib Xa Las no ces nws nyob rov rau qhov no na, rov los rau saum no. Ntawm no zaj tiaj tiaj no rau puag tom tod ces yog lub zos Haib Xa Las tag nrho na. Ib pliag no kuv mam coj nej mus saib thiab os. Ntawm no yog lub zos Haib Xa Las yom, kho siab tshaj plaws li os lawm. Thov txim na, cuab hlob thiab me ntsis muaj pob zeb thiab ces co me ntsis na, thov txim na. Ntawm no no yog qhab lej es thawj zaug tuaj txog rau hauv lub zos Haib Xa Las no yom. Tab sis mas hmoov kuj tsis zoo thiab yom, tuaj txog lawv kuj muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li 15 16 kuj tau xiam thiab na. No lub zos Haib Xa Las. Zos tiaj tus me nyuam Hmoob mas ua si coob tshaj plaws na. Me nyuam Hmoob coob tshaj plaws li. Lub zos no nws tsis tau tas rau qhov no na yom, kuj tseem tshuav coob coob kawg nkaus li na, kuv mam coj peb mus saib ua ke os. Ntawm no na yom, nej saib os, kuj tsaus ntuj lawm thiab yom, ces kuv caij tsheb lawm na. Kuv caij tsheb lawm ces ntshe yuav co me ntsis na yom. Tsaus ntuj lawm tab sis kuv los kuv xav xav pom tshaj plaws li thiab kuv thiaj li los thaij rau peb sawv daws saib na. Ntawm no yog lub zos Huaib Xa Las nyob rau sab Xam Tawb na yom. Kho nyob tau kho siab tshaj plaws na, nyob puag saum ib lub qaum roob xwb, lawv nrau kiag lub qaum roob ces tiag rau puag saum qaum roob li no nyob na, kuj kho siab tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tiag li os, zoo nkauj los zoo nkauj, kho siab los kho siab li na. Me qaib me npua ces sib nthe zom zaws sib ceg zom zaws qhov yuav mus pw li na. Ob theem kiag ob yom. Ntawm no na yom, tseem tshuav thiab na yom, npaum no tab tsis tau tag thiab na. Ntawm no kuj tsis tau tag thiab, maj mam me ntsis. Tseem tshuav ib theem zos nram no thiab na. Tshuav ib theem zos no thiab, tseem tshuav ib tiaj puag sab tid thiab os. Tab sis mas yuav tsaus ntuj na yom, ces kuv thiaj li caij tsheb lawm na, caij tsheb lawm ces co me ntsis no los nej ho nrog kuv saib mus ua ke thiab, nej thiaj li paub hais tias nyob tau kho siab thiab nyob xis nyob npaum li cas no na yom. Yog nyob npaum li no na. Cov no yog lawv txoj kev loj hauv zos na yom. Leej twg xav pom no los tuaj pais saib tau na, nyob rau sab Xam Tawb os, nyob rau sab Xam Tawb, nyob rau lub zos Huab Xas Las na. Lub zos no muaj kwv tij Hmoob Thoj, Hmoob Muas coob na. Nej saib yom, tseem tshuav coob coob pem puag sab puag tim no na. Yuav tsaus ntuj lawm ces cov pes liaj pes teb los zom zaws thiab na, ces pub qaib pub npua ces pub zom zaws ho. Tus qaib tsau plab los mus pw ho tus tsis tau tsau plab los tseem quaj cij ciauj cij ciauj, tseem taij taij kaus dim noj. Ua ntawm no ces kuj yog lawv qhov chaw lawv mus muag leb na yom. Ntawm no nyob rau sab puag tim tid kuj tseem muaj zos thiab na. Kev them me ntsis ces nws co me ntsis na, tseem tshuav thiab na yom. Lub zos Huab Xas Las no nws kuj loj thiab dav tshaj plaws li na, kuj tseem tshuav thiab os. Tshuav ib txhia sab zos puag tim no na. Tus ntawd, tus poj niam zaum ntawd tsis paub hais lus puas yog? Tsis paub. Twb tsis paub a los? Cas kuv yuav paub nws sub a. Ces wb los dhau ib txhia zos ib txhia tsev thiab na yom, ces tam sim no tshuav ib txheej, tshuav ib txhia nyob rau sab puag tim no na. Tiaj tim no no ces tim ncauj ke na yom, tim ncauj ke tuaj Xam Tawb tuaj na. Ntawm no na yom, ntawm lub zos Huab Xas Las ntawm ncauj ke na yom, ces kuj nce tuaj txog ntua lawm na. Puas tas kuv los sab puag tim no los na. Zos Huab Xas Las rau sab Xam Tawb yom. Kuv los puag tim no los na. Los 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 ces nce wb roob siab tshaj plaws tuaj txog ntawm no. Ntawm no na yom, ntawm no yog lub zos Huab Xas Las li kuv hais rau nej, leej twg xav pom thiab ho hais tias xav tuaj saib no tuaj saib tau na yom, nyob rau sab Xam Tawb na yom. Tuaj Xam Tawb rau qhov no kuj tsis deb thiab, kev los yeej zoo tshaj plaws li thiab na. Sab tiag tiag li os. Ntawm no nws yog ncauj ke tuaj Xam Tawb tuaj tshwm plaws rau ntawm no. Ntawm no mus rau sab puag tim no no ces lawv hais tias pais rau Huab Nis thiab Pham Dees no na yom. Ces tsis tas li ntawd xwb los kuj tseem tshuav thiab na, tshuav ib txhia rau sab tom no thiab. Ntawm no na, lub zos no kuj loj thiab dav thiab neeg kuj coob tshaj plaws li os. Lub zos no ces los xaus li no lawm xwb na yom. Leej twg pom no los pab kom like kom share rau Maiv Sij Laws thiab, Maiv Sij Laws tseem yuav thaij ntau ntau daim clip rau nej saib na yom. Leej twg pom no los pab kom like kom share rau Maiv Sij Laws thiab, xam lab daim clip no ces coj nej los saib li no na. Nyob zoo nej txhua txhua tus.